Inuugujoq, sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatittaliaat saqqummiutilerpagut, isiginnaarluarisi. Piffissami sivitsortumi imaluunniit piffissami kingullermi oqaluuserineqarsimaqisoq Niaqornani tunisassiorfik, Kalaallit Nunaanni tunisassiorfik naalisarlugu KNT, akiliisinnaajunnaartutut nalunaarutigineqarpoq. Tusagassiutiniineq sungiusimavaa. Piffissamimi sivitsortumi tusagassiutitigut sammineqarsimavoq. KNT-li pillugu una apersuineq apersuinernit allanit allaaneruvoq. Test, en, to, tre. Tassa soorunami KNT-tut. Tassunga killeqarpoq. Tunisassiorfiup uuma ingerlanneqarsinnaajunnaarnera sapaatit akunneri marluk matuma siorna aalajangiunneqarpoq. Akileraartarnermut pisortaqarfimmut nalunaaruteqartariaqarluta taamatut tassa unitsillugu. Akiliisinnaajunnaartutut nalunaaruteqarnerup qanoq kinguneqarsinnaanera eqqartuussiviup aalajangiiffigissavaa. Taamaasilluni katillugit 4,6 millioner koruunit KNT-p akiitsui aamma eqqartuussiviup aalajangiiffigisussanngorlugu. Ukua eqqartuussiviup sulia ingerlakkuniuk taavalu aamma sulia ingerlanerani anlæggit taakkua qanoq nalilerlugit ila tuniniarneqarnissaat, aamma pisiarineqarnissaat apeqqutaalluinnartussaassasoq. Piffissaq utertilaariartigu. KNT tusagassiutiniissimaqaaq ilaatigut sulisorisimasat sivisuumik aningaasarsitsinneqarsimannginnerat annertuumik oqallisaasimalluni. Aningaasarsisimanngitsut ilagaat Niels Rasmussen, taassuma 124.000 koruunit tigusimanngilai. Una solari taamaallaat taanna ullormut 20 liter uanga atortaratsigit ullut tamaasa atorniarfissarsiorluni naalliinnaqaaq assut. Taarsersorujoorpagit ilai massakkut. Sisimanngitsut. Taakkuummita qanoq ilineqassapput? Tassa taakkua SIK suleqatigalugu suli ingerlanneqassapput aamma neriulluinnarpunga ajunngilluinnartumik aamma taakku naammassineqarumaartut. Tassa SIK taanna suliaq ingerlakkumaarpoq. Tusagassiuutitigut annertuumik malinnaavigineqarneq. Soorlu aviisitigut, raatiukkut, TV-kkullu. KNT-mi sulisuusimasut. Inuttut annertuumik akeqarpoq. Soorunami aallaqqaammut taamatut oqarluni sorsunnikuulluni. Aamma ilungersorluni sulinikuulluni ingerlatseqatigiiffinnguullu taanna tunisassiorfinnguaq Niaqorniittoq naqqaniit oqaatigalugu nakkaassimasorujussuaq makiteqqillugu suliaralugu nunaqarfimmiut peqatigalugit. Allaat avammut tuniniaasinnaanera akuersissut angusimallugu. Soorunami misigissuseq imaannaanngilaq aamma uggornartorpassuaqarpoq. Michael Petersen Siumup allattaaneratut inissisimavoq, taamaammat siunissamut suna aalajangiussimanerlugu ilisimavaa. Partiimi allattut inissisimatillunga ingerlatsinavianngilanga allanik. KNT sulisoqarnerpaajugami inuit qulit missaanniittut sulisorineqarsimapput. Uku angutit arnallu atoqatigiinnerminni illersuutitut iluaqutiginiartussaagaluarpaat, amerlasuulli atorumasanngilaat. HIV nunatsinni inuusuttut akornanni atugaalerpoq. Nappaatillu HIV tunillaassuunnginnissaannguniarlugu usuup puua atorlugu isumannaatsumik atoqateqarnissaq nunatsinni nakorsaneqarfimmiit maanna kaammattuutigineqaqqilerpoq. HIV inuusuttut akornanni atugaalerpoq. Nappaat ulorianaqisoq atoqateqarneq aqqutigalugu ilaatigut tuniluuttartoq agguaqatigiissillugit 50-it missaanniit ukiulinnit atugaanerugaluartoq maanna tassa inuusuttut akornanni atugaalerpoq. Tamanna erserpoq inuusuttut marluk HIV-mik tunillatsissimasut paasineqareersullu. Nunatsinni kinguaassiuutitigut nappaatit taamatullu naartuersittarnerit taamak amerlatiginerat ilutigalugu inuusuttut akornanni HIV tuniluutipallassinnaanera nunatsinni nakorsaaneqarfimmit ernumassutigineqarpoq. Inuusuttut marluk HIV-mik tunillatsissimanerat ernumanaateqarpoq. Manna tikillugu HIV-mik tunillatsittartut utoqqasaajunerusarsimapput. Tunillatsissimasut nutaat taakku marluk HIV-p inuusuttut akornanni tuniluutilersinnaanera navianarnerulersippaa. Nunatsinni nakorsaaneq Henrik Trücker oqarpoq. Nakorsaaneqarfimmit oqaatigineqarpoq qaamarsaaneq pillugu suli unammilligassaqartoqartoq. Isumannaatsumik atoqatigiittarnissap anguniarnissaanut unammilligassaqangaatsiarpugut. Ajornartorsiut anigussagutsigu pisortaqarfiit akimorlugit iliuuseqartariaqarpugut. Isumannaanerusumik atoqatigiittarnissamut suleqataasinnaasut amerlaqaagut. Minnerunngitsumik inuusuttut namminneq, angajoqqaat, atuarfiit, kommunit peqqinnissaqarfiillu, Henrik Trücker oqarpoq. Kajumissaarutigineqartorlu tassaavoq usuup puanik atuisarnissaq. Nunatsinni HIV-mik tunillatsissimasut ukioq mannaannaq sisamat nalunaarsorneqarsimapput. HIV-mik tunillatsissimasut 1985-imiit maannamut 173 nalunaarsorneqarsimasut nunatsinni nakorsaaneqarfimmiit oqaatigineqarpoq. Kommuneqarfik Sermersuup KANUKOKA-miit anisussanngornera kinguneqartussanngorpoq. Allaffeqarfik Nuummiit nuunneqartussanngorami. Tamanna pillugu takusaqalaariarta. Suleqaterpullu Nuunu Isbosethsen KANUKOKA-p allaffeqarfiani nuunneqartussamiittoq attavigaarput. Nuunu, KANUKOKA-p qitiusumik allaffeqarfia sumununa nuunniarneqartoq? Tassa uanga aamma taanna apeqqut akisinnaanngilara. Tassa ullumi KANUKOKA-mi siulersuisut nalunaaqutaq ataatinut ataatsimiillutik aallartipput, tassanilu ataatsimiinneq pingasoqeqqa naammassilluni. Ima aalajangertoqarpoq inuit suligasuartussat tassani misissussavaat KANUKOKA qanoq siunissaqarnersoq sumiissanersorlu. Taamaammat oqaatigisinnaanngilara sumut nuunneqassanersoq. Nuunu, siulersuisut ataatsimiinneraanni ualimut malinnaavutit, sulisummita tamatumunnga qanoq qisuariarpat? Oqaatigisinnaavara ualimut maaniinnitsinni tupinnanngitsumik sulisut pissangammata. Oqaatigineqarpoq KANUKOKA-mi sulisut tassa ilaavi allaat ukiut 20-t, 15-it, 10-it maani sulinikuupput. Taamaalillutik pissanganerat tupinnanngilaq ualimut. Taanna tamanna pivallaartinnagu ilanngutassiaaraq una takulaariartigu. KANUKOKA erfalasoqanngilaq. Soorlulusooq ulloq najummatsisimanartoq ersersiinaraa. Unami illu KANUKOKA-p ukiorpassuarni allaffeqarfigisimasaa oqaluttuaannanngulerpoq. Kommuneqarfik Sermersooq KANUKOKA-mit januaarip aallaqqaataaniit ilaasortaajunnaassaaq. Taamaassilluni KANUKOKA-p allaffeqarfini Nuummiit illoqarfimmut allamut nuuttussanngorpaa. Illoqarfimmut Sorlermut imaluunniit illoqarfinnut Sorlernut KANUKOKA qitiusumik allaffeqalissanersoq suli aalajangiivigineqanngilaq. KANUKOKA siunissami qanoq ingerlalissanersoq suleqatigiissitap suligasuartussap inunnik sisamanik inuttaqartup ilusilersussavaa. Suleqatigiissitallu suliani decembarip ulluisa 30-at nallertinnagu saqqummiutissallugu. Aningaasat kommuninit sisamaasunit pissarsiarineqartartut maanna 10,2 million koruuniupput. Aappaagumiilli tassa Kommuneqarfik Sermersuup anineratigut aningaasat 6 million koruunit taamaallaat pissarsiarineqartalissallutik. Tassa ilanngutassiaaraq uani oqaluttuangaatsiartoq takuarput. Maannakkullu nikorfaqatigaara Kommuneqarfiit Kattuffianni siulittaasoq Palle Jeremiassen. Sooruna allaffeqarfik tassa nuunneqalersoq? Tassa politikkikkut aalajangerneqarpoq, kattuffik ilaasortaaffimminut nuunneqassasoq. Aamma taanna tupinnartoqanngilaq, taamatut aalajangerneq. Kattuffimmi piginnittuusut kommunit pingasut taamatut aalajangerpata. Taava imaattoqarsinnaava tassa KANUKOKA pingasunut agguluneqassasoq? Kommuni tassami kommuni aalajangiusimavaat ukua massakkut piginnittunngortut massakkut KANUKOKA-mi. KANUKOKA nukittuujulluni suli, aammalu massakkutulluunniit immaqa nukittunerulluni kommuninnut nuunneqassasoq. Aamma upperaarput, nu avataani inissisimagaluaruni, massakkut sullissisinnaasoq. Taamaattumik KANUKOKA matunianngilaq, KANUKOKA suli ingerlaqqissaaq, KANUKOKA-llu aamma kommuninut taamatut suliaqartarnini ingerlatiinnassaaq. Qanormi nukittusinnaagami pingasunut aggulunneqassagami? Suleriaatsit assigiinngitsut misissorneqassapput qanoq aaqqissuunneqassanersut, taanna attaannguaq eqqaasat sulingasuartussat, taakkua siulersuisunut saqqummiisussaapput KANUKOKA qanoq iliorluni qanoq isikkoqarluni aammalu siunissami qanoq sulisutigut aaqqissuunneqarnissaa, taannalu uani ukiup naannginnerani naammassereertussaavoq siulersuisunilu qaqinneqarluni. Kommuneqarfik Sermersuup aningaasat 4,2 million koruunit kommuneqarfimmut akiliutigisarpaat, taakkullu biilerput. Aningaasaqarnersi ajalusuulerpa? Naamik, immaqa kattuffinni KANUKOKA aningaasatigut inissisimalluarnerpaanut ilaavoq. Imaluunniit taama taagaanni iluarneruvoq. KANUKOKA aningaasatigut ajalusuulinngilaq. Aamma KANUKOKA-p uani aaqqissuusseqqinnissami oqaatigineqarpoq ilaasortaasut akiliutaat aallaavigalugit KANUKOKA ingerlanneqarnera ingerlassaaq. Aamma taanna tulluussassavarput, aamma taanna suliaq aallartereernikuuarput. Sulisutigummi, sulisunik soraarsitsisariaqassavisi? Uani sulisunut tunngasut mianernarput, kisianni una eqqaarusuppara sulisunut tunngasut ajunnginnerpaamik naammassineqarnissaa aamma suliarissavagut, sulisutigut aaqqissuusseqqinneq uani nalunnginnatsigu pisussaasoq, sulisut ilaat maanngaanniit ukiup ingerlanerani tunuarnikuupput, taakku inuttaleqqinneqarnikuunngillat, taava massakkut aamma uani sulingasuartussat nalilersortussaavaat sulisoqassit atorneqassanersut tassani KANUKOKA-mi. Tassa maanngaanniit oqaatigisinnaavara decembarip ulluisa 30-at nallertinnagu sulingasuartut tassani takutissavaat KANUKOKA qanoq siunissaa isikkoqassanersoq. Allarluinnarmut. Nunatsinni nukissiuutit mingutsitsinngitsut atorneqarnerulernissaat naalakkersuisooqatigiinnit anguniarneqalerpoq. Ima ittut nukissiuutitut atorneqarnerulernissaat oqartussanit anguniarneqarpoq. Aasiaat Qasigiannguanilu erngup nukinganik nukissiuuteqalernissaanik misissuineq aallarteqqinniarneqarpoq. Tassa siornatigut misissuisoqarnikuusoq unitsiinnarneqarsimasorlu aallarteqqinniarneqarami. Atali nunatsinni nukissiorneq pillugu killiffik takulaariartigu. Sumiiffinni ukunani maanna erngup nukinganik nukissiorfeqarpoq. Ilulissat, Sisimiut, Utoqqarmiut Kangerluarsunnguani, Qorlortorsuaq kiisalu Tasiilaq. Qorlortorsuaq una pioreersoq 238 million koruuninik nalilik sakkortusarneqassaaq. Aningaasallu katillugit 144 million koruunit 2016-imi 2017-imilu atorneqassallutik. Nunatsinni innaallagissap aammalu kiassarnerup 70 procentia nukissiuutitigut ataavartuneersuupput, tassa erngup nukinganeersuullutik. Erngullu nukinga kisiat pinnagu nukissiuutit allat mingutsitsinngitsut, soorlu seqerngup nukinga atorlugu tigooraaviit, taamatullu anorisaatit atorneqalernissaat anguniarneqarpoq. Minnerunngitsumillu eqqakkanik ikuallaaviit nukissiuutitigut kiassarnermullu atorluarneqarsinnaaneri naalakkersuisooqatigiit kajumissaarutigaat. Avatangiisinut naalakkersuisoq Mala Høy Kúko pulaartigaarput. Nukissiuutit mingutsitsinngitsut atorneqarnerulernissaannik kaammattuineq matumani naammannersoq aperigatsinni ima akivoq. Uani erseqqissaatsoliisavaat naalakkersuisuninngaanniit mannginneq, aningaasani aasaq, aningaasani annertukkaanni tapiinikuuvugut, innaallagissiuutit taakkua alernissaat upalunnik ikivattaaviit alernissaanni. Aammali kommunip pisussaa piivaa nammineerluni pilersaarusiussattuni kiisali aamma aningaasat 250.000 koruunit kommuni tamaginni tapernikuuarput taakkualli alertuarneqassapput pilersaarusiortuarnissaanni. Imaappa qularnarpa tassa kommunit qanorluunniit aningaasat atorsinnaavaat? Eqqi, aningaasat taakkua alerfissaminni alissapput pilersaarusiornerminni, eqqagassat aatsaaviittugut pilersaarusiortuarnerminni alissavaat taakkua 250 kroner. Aamma imaaliallaannaq tunniunneqassanngitsoq kisianni soorunalimi suliaat aatsaaviittugut taakkua aningaasat tunniunneqarumaarput. Aasiaat tassa Qasigiannguillu aamma erngup nukinganik nukissiuteqalernissaat anguniarparsi. Qanoq tamanna piviusorsiortigiva? Uani Aasiaat aamma Qasigiannguit eqqarsaatigalugu Savaalaaguna Tutti Tuutte apersorneqarama naalakkersuisutut tassani eqqaavara suliaq uninngaleqqaartarippoq. Kisianni Inatsisartut kaammattorpaannga suliaq uppalinni Inatsisartut oqariartuuteqarpoq suliaq eertaqqittariaqartoq, taamaasilluni uagut naalakkersuisuninngaanniit tamanna aamma suliaq aallarteqqipparput. Pilersaarummik qanoq piviusorsiortigiva? Tamatta inuiaqatigiinni tunniulissaa tikipparput, taassumali inuiaqatigiinni tunniulissap takulikkumaarpaa inuiaqatigiinni qaniikkumaarnersoq. Taava tassunga tamatta killitsimavoq. Tassa akisuallaassappat piviusunngornavianngila? Takujumaarparput taassuma nalilersuinerup qaniikkumaarnera. Tamatta oqaatigisinnaanngilaq, imaassinnaavoq attaaluulluni periaatini takkuttoqartoq, taamaammat pissanganarpoq. Aap. Nunatsinni massakkut innaallagiaq kiassarnerlu tamakkiisoq 70 procentiuvoq nunatsinni tamani. Tamanna tassa uani isumaqatigiissummi taanngilarsi qanoq qaffatsiginiarnersoq. Qanoruna qaffatsiginissaa anguniarpisiuk? Soorunalimi naalakkersuisuninngaanniit takorloorparput siunissaq aggerseq uasinniilu pitsaanerpaartarmi alivittuarnissarput soorlu Teriiminngaanniit, seqernup nukinganinngaanniit aamma anerseq alertuartugu anersiminngaanniit kaavittut kiisalu aamma imeq angiliilu uppalinni mikiliilu alertuarneqarnissaa uani. Qassit procentiussavami? Oqaatigisinnaanngilara kisianni pilersaaruteqarpugut ukiuni aggersuni sektorplanimi aaqqissuittut aallartippugut taannali takortuugalugu tutsiani naammassinissaa ukiassagut naatsorsuutigivarput. Mala Høy Kúko, tassa pilersaarutit uku piviusunngortinnissaa qulakkeersinnaaviuk? Qulakkeersinnaanngilara kisianni suliaq aallartipput, tutsianimut takissavarput kisi pilersaarutit takorloorsimaneripput. Yes, Mala Høy Kúko, qujanaq aggersinnaagavit. Qujanaq aamma. Kujataani terianniat ilaat qerleroorsinnaasut illoqarfimmilu qaninngoortartut amerliartornerat pingaartumik Narsami eqqaanilu ajornartorsiutigineqarput. Ilaat inunnik saassussiniartarput. Tassami Narsami Narsarsuarmilu inuit marluk teriannianit kiineqareersimapput. Ikereerlugu. Teriannissat illoqarfimmut qaninnguullattaasarmata Qaqortumi pullasersuisoqarsimavoq. Ukiut tamaviisa pullatitsilersuisarpugut. Massakkut sapinngisamik illoqarfiit isui. Aana pulaffissaa. Pullatit ukioq manna suli Qaqortumi pisaqanngillat. Ukioq manna pisanngilagut. Siorna tassa maanerpiaq, uanerpiaq pisarnikuuvugut ataaseq qaqortoq. Siorna marloriarpunga. Taava aappaa stakki quleqannguani pisarinikuuarput. Narsamilu ulluni makkunani terianniarpassuaqarpoq. Sapaatip akunneri kingulliit, ingammik una kingulleq illoqarfitsinni assut takussaajartulerpoq teriannissat angalaaginnartut. Aamma nunaqarfittatsinni taamaappaluttut. Aamma makku tassa teriannissat tumai. Kiitittoqareersimavorlu. Sapaatip akunnera uanga kingullermik naanerani inuk ataaseq quiminik isilerluni kiitissimagaluarpoq, qujanartumik kummeqarsimagami kiitinneq malunnarsimanngilaq. Aamma Narsarsuarmi terianniaq inummit ataatsimit saassussimagaluartoq tusarpara. Qaqortumi pullasersortoqarpoq, Narsamilu pullateqanngilaq. Ingammik kommuniaqqat illoqarfiit iluaniittunik takusaqartillugu aallaasarpaat. Kujataani terianniat ajornartorsiutaanerat qanoq iliuuseqarfiginiarlugu Kommune Kujallermi terianniap pisarineqartup Pamiua akitsungaatsiarneqarpoq. Teriannissap Pamiua 200 kroneqartinneqaraluartoq massakkut 300 kroneqalerpoq. Illoqarfimmi ullut kingulliit teriannissat sisamat pisarineqarput. Taama malunnarpoq qaffanera kingorna teriannissat akineqartut amerlatsiallatut. Qaqortumi teriannianut pullatit inuit atussanngikkaat kaammattuutigineqarpoq. Narsamilu teriannianik takusoqaraangat kommunip sulisui politeeqarfilluunniit attavigineqarsinnaapput. Kujataani pisut sammisaqarfiginnassavagut, tassa Kommune Kujalliup 2009-mili kommunit kattussuunneqarmatali aningaasaqarnikkut najummatsimanartorsiortarsimareersorlu kiisami ukiut arfinillit qaangiutilernerani aningaasaqarneq ilorraap tungaanut saakkiartulerpoq. Tamanna kommunalbestyrelsip ukiup tullianut aningaasanut missingersuusiornerani paasinarsivoq. 2016-imi sinneqartoorutit 20 millioner koruuniunissaat naatsorsuutigineqarpoq. Sanaartugassanut 30 millioner koruunit aningaasaliissutigineqassapput. Kommunimullu akileraarut allannguuteqarani 28 procentiuinnassaaq. Kommuneqarfik Kujallermi aningaasaqarnerup pitsanngoriaateqarnissaa innuttaasut qanoq malugissaneraat borgmester Jørgen Wæver Johansen suleqatitsinnit Jørgen Simeonsenimit aperineqarami ima akivoq. Toqqaannaq innuttaasunut malunniuttussaq immaqa annertunerpaatut oqaatigineqarsinnaasoq tassaavoq kommuni inissiaataani najugaqartut tamarmik maani kommuneqarfitsinni malunnaatilimmik ilaatigut sumiiffiit ilaanni appariaateqarnermik malugisaqartussaammata. Taamaammat taanna inupparujussuarnik ilaqutariippassuarnullu iluaqutaasussaammat assorujussuaq nuannaarutigaarput. Minnerunngitsumillu aamma immikkut iliuuseqarnissamut suliniutinut, tassa meeqqanut inuusuttunullu atuarfeqarnerup iluani aammalu isumaginnittoqarfiup iluani immikkut ittumik suliniutissanut katillugit aningaasat 8 millionit aappaagumut immikkoortinneqarput. Taakku tamarmik siunertarivaat innuttaasunut pitsaasumik sunniutilimmik aamma angusaqartitsinissaq. Taavalu saniatigut soorunami sanaartugassanut nutaaliornissanut aningaasarpassuit immikkoortinneqarlutik. Sanaartugassanimmi suut nuannaarutiginerpaavigit? Immaqa soorunami Nanortalimmi utoqqaat illuata aserfallatsaaliorneqarlunilu allineqarnissaa taanna nuannaarutiginerpaasatta ilagivaat. Aammali uagut namminneq aningaasaleeqataaffigisassatsinni ivigaasanik arsaattarfiliornissat maannakkut kommunalbestyrelsiminngaanniit aamma aningaasanik immikkoortitsisoqarpoq. Tassanili innuttaasut peqatigiiffiit sumiiffinni suliffeqarfiit aamma suleqatigalugit aatsaat nammineq iliuuseqaqataanikkut taakkua sanaartornissaat anguneqarsinnaavoq. Taakkua annertoorujussuarmik meeqqanut inuusuttunut inersimasunullu timersornermik aamma soqutigisalinnut iluaqutaasussaammata immikkut taasariaqarput. Meeqqerivimmiittuutitsinermi akit qaffasipput. Akikillisaavigineqarnissaat ilimanarsiva? Naluara akisoorujussuartut oqaatigineqarsinnaanersoq, nunatsinni kommuneqarfiit allat qiviarukkit uagut kommuneqarfitsinni akikinnerpaanut ilaasarpugut. 2012 naleqqiullugu maannakkut akigitinneqartut affaannanngortinneqarnikuupput. Soorunami massakkut aningaasaqarnikkut pitsaanerusumik angusaqarnerput taassuma periarfissittussaavaatigut ilaatigut tamakku ilanngullugit ukiuni tulliuttuni aamma nutaamik isummersorfiginissaannut. Kisianni qinigaaffimmi matumani aamma soorunami anguniagaavoq meeqqeriviit eqqarsaatigalugit suli angajoqqaat akiliutigisartagaat taakkua apparsarnissaat. Jørgen Wæver Johansen, qujanaq piffissaqarfigisinnaagatsigut. Qujanaq ilissilu. Taava allarluinnarmi sammisaqassaagut, tassa imminut tatigipput, sapiitsuupput, kiffaanngissuseqarnerlu nuannarisaraat, nunatsinnilu qamuteralanneq pillugu filmiliaq Untouched, tassa aput attorneqanngitsoq, sinerissami maanna takutinneqaqattaaleruttorpoq. Ukuninnga nuannarisaqartuussagaanni sapiitsuulluinnartariaqarpoq. Qanorluunniit pisinnaagami asiniilluni. Kiffaanngissuseq nuannernerpaasarpoq taakani. Kiffaanngissusermimmi nuannarisaqartuupput imminnullu tatigilluinnarlutik. Det er super fedt. Uulikullannermik killissamillu qaangiilluni pissanganeq nuannarisarivaat. Qangatasaaleraangatta pissangasarpugut nuannersumik. Det kan være farligt. Amos Frederiksen, Arne Mogensen aamma Mala Johnsen allallu suleqatigalugit Nuummi ilaatigut Quassussuup Tunuani Kangerlunnilu immiussisaqarlutik ukiup ataatsip ingerlanerani filmiliartik katiterlugu naammassivaat. Tikinneqajuitsumiittaratta. Internationalimik atserneqarpoq Untouched, aput attorneqanngitsumut isumaqartillugu. Filmilu novembarip naanerani soqutigineqarluartumik takuteqqaarneqarpoq. Soqutigisaallu ulorianartoqarsinnaagaluartoq akimmiffeqanngillat. Når du kommer ud, så er du dig og dine venner og din snescooter, og så Kammalaatigullu qamuteqalalluta asimileraangatta qanorsuaq iliorsinnaalertarpugut. Fordi der er mange, der ikke Qamuteqalakkiartoraangatta inuppassuit susoqartarnersoq ilisimaneq ajorpaat. Neriuppugulli pinngortitami suut misigisassaanersut pillugit paasisaqarfigissagaat. Det er det, man kan komme ud og opleve. Filmiliortullu tamanna takutikkusuppaat. Taama angorusuppara nunarsuarmi allamut takutinnissaa Kalaallit Nunatsinni. Ingammik pinngortitartut takutinnissaa. Sapiilluinnassusi filmi Untouched DVD-nngortinniarneqartoq. Filmiliortoq Amos Frederiksen aamma oqarpoq filmi Nuummi Sisimiuni Ilulissanilu takutinneqareerpoq. Arctic Winter Gameseqarnissaanut ullut ikiliartorput, unalu qulleq ikualasoq. Piareerluinnalersoq naggassiutigissavarput. Arctic Winter Games 2016 qullermik ikualasussamik Kalaallit Nunaanni saviminermik ilinniarfik tunissuteqarpoq. Qulleq ikualasussaq eqqumiitsuliortunit Miki Jakobsenimit Camilla Nielsenimillu 2002-mi ilusilersorneqarsimavoq, saviminermik ilinniarfik suleqatigalugu suliarineqarluni. Qulleq Arctic Winter Games 2016 aallartinneranut atatillugu ammaanersiornermi marsip arfernganni pisortatigoortumik ikinneqassaaq. Sapaatip akunnerani tulliani tutsiuteqqissaagut, ajunnginniarisi.